So my people, how una dey? Na me, Precious Osende. So the reason why I dey make this video na because of our beautiful mommy, Iye Nogie. Ije no ege no ame ya gbomo. Ije no ma ye eni dan ya gwa lo wi on ade. Mommy Lovett, okay. This son wey die, so Uncle Best. I really appreciate those of una wey still dey console her, wey still dey there for her, wey still dey Benin, wey fit still go her, still go console her. I really appreciate una. But I no know why some people come dey carry phone, dey call person, come dey ask say, wetin kill the boy, wetin kill the boy. I no understand. So even dey ask her for comment section. Person wey be say dey go through a lot, how you take expect her make she take answer that kind question? She dey pass through a lot right now. Some say she dey mourn, she dey live video. Abeg, abeg. She love una as her fans. She get una best interest at heart. That's why she carry phone, the person use her phone enter live video. Una dey see wetin dey happen because she want make una know say see wetin happen to her. Abeg, abeg. And many people dey say na so they donate give her for wetin she dey pass through. So abeg, she never come out say make una donate money for her o, make una no let anybody scam una. She never come out say make una donate money for her. No let anybody scam you, because I know say many people go wan take advantage of this very situation wey she dey. So she never ask people for money. Abeg, I use God take beg una. Abeg, I just pray make God give her strength to take overcome wetin she dey pass through. So I just pray make God just give her the strength, because e no really easy. Three children, the only boy wey she just still get, they just collect am. Mommy, no worry. If not be tears of joy, you no go cry again. Ah, God. This world is very, very wicked. I appreciate all of una wey just stand by her, wey really call her una mama. Una feel wetin she feel. Abeg, make we keep this love. Make we just keep am up. Make we just keep am up, abeg. And all those fe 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 come dey ask wetin happen, why e come be like this, abeg. I believe say she don dey okay, she don dey fit, she go come out tell una say see wetin happen. And again, no let anybody scam you, abeg. She never ask for money, abeg. She never ask for money o. She never ask for money. No let person come go send you fake account number. You come because say you love mommy, okay, she love wetin she dey do. You come go send money put. At the end of the day, person don scam una, abeg. Make una still dey help her dey pray, because we really happy say after that sickness wey she go through, she don still dey recover herself. This one your come still happen. God, abeg o, abeg. Mommy, abeg, God go give you strength to take over. Welcome back to my YouTube channel. If you have not subscribed, my darling people, please do subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, my correct, correct people, this video today na about Precious Osayende. So she come out, come out, come for this Mama OKH son wey meme. She say she dey see so many posts. People dey say that so that they donate money for her, and so that they do this one. Now she dey talk now say Mama OKH never come out say make anybody donate money for am o. Social media people una go see light today. Mama OKH no come out come tell anybody make dem donate money for am. Why una dey lie now? Why? Eh? Mama OKH no get the time wey take come out o, my people. So na im Precious dey talk now say Mama OKH no tell anybody make dem donate money for am. Which day his son meme here na? This woman, na only live video wey she do na to cry say see wetin happen. I will say hear wetin happen. So why people come dey lie now say she dey talk say make people come donate money? Na agwa for wire road o. Social media people, why una dey lie? Why this lie? Eh? Wetin person no just do, una go just put am for your head. Mama OKH no come out say make anybody donate money. I no see the video wey she for talk say make anybody donate money. Na im Precious dey talk so. The thing even still shockalize me just now. Why people dey lie? Why dey lie? My people, this one shockalize me, like, seriously. E shock me now. Abeg, make we dey do things right now. Why we dey always dey behave like this? Mama OKH no get the time wey take come and say make anybody donate money for am o. If anybody donate money, na scam o. Na scam. Na Mama OKH son, now una wan come take make money now. If anybody come out say Make una donate money for am. Una just know say na scam. Except if na Mama OKH talk am. If na she talk am by herself, no problem. As I say no be she talk am, una just carry dey hear for social media people. Make una no mind them o. Nothing like that. Nothing like that, my people. Na wa for people sha o. Eh? Person you pikin meme. Una own na to come dey do another thing. Eh? Why na? Why una dey behave like this? Why? Eh? This, as if I told her say this thing no shockalize me, I dey lie. E shock me now. Mama OKH never come out say make anybody donate money for her. Why dey lie, my people? I go put the video wey Precious take talk now. Eh? Na wa for people. Nothing wey person no go see for una hand. Nothing wey person no go see for una hand, my people. If I tell una say this thing no shockalize me, I dey lie to myself. E shock me now. Na wa for una o, my people. Ma put the video make una see am. Mona help me share the video too, please. Eh? Make you reach everybody and so that make scammer no go scam una. Thank you, my people. Please help me to share the video. Bye. So my people, how una dey? Na me, Precious Osende. So the reason why I dey make this video na because of our beautiful mommy, Iye Nogie. Ije no ege no ame ya gbomo. Ije no ma ye eni dan ya gba lo wi on ade. Mommy Lovett OKH. This our son wey die, so Uncle Best. I really appreciate those of una wey still dey console her, wey still dey there for her, wey still dey Benin, wey fit still go her, still go console her. I really appreciate una. But I no know why some people come dey carry phone, dey call person, come dey ask say, wetin kill the boy, wetin kill the boy. I no understand. So even dey ask her for comment section. Person wey be say dey go through a lot, how you take expect her make she take answer that kind question? She dey pass through a lot right now. Some say she dey mourn, she dey live video. Abeg, abeg. Uh-uh. She love una as her fans. She get una best interest at heart. That's why she carry phone, the person use her phone enter live video. Una dey see wetin dey happen because she want make una know say see wetin happen to her. Abeg, abeg. And many people dey say na so they donate give her for wetin she dey pass through. So abeg, she never come out say make una donate money for her o, make una no let anybody scam una. She never come out say make una donate money for her. No let anybody scam you, because I know say many people go want take advantage of this very situation wey she dey. So she never ask people for money. Abeg, I use God take beg una. Abeg, I just pray make God give her strength to take overcome wetin she dey pass through. So I just pray make God just give her the strength, because e no really easy. Three children, the only boy wey she just still get, they just collect am. Mommy, no worry. If not be tears of joy, you no go cry again. Ah, God. This world is very, very wicked. I appreciate all of una wey just stand by her, wey really call her una mama, una feel wetin she feel. Abeg, mo keep this love. Mo just keep am up. Mo just keep am up, abeg. And all those fear, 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 come dey ask wetin happen, why e come be like this, abeg. I believe say she don dey okay, she don dey fit, she go come out tell una say see wetin happen. And again, no let anybody scam you, abeg. She never ask for money, abeg. She never ask for money o. She never ask for money. No let person come go send you fake account number. You come because say you love Mommy OKH, you love wetin she dey do, you come go send money put. At the end of the day, person don scam una, abeg. Make una still dey help her dey pray, because we really happy say after that sickness wey she go through, she don still dey recover herself. This one your come still happen. God, abeg o, abeg. Mommy, abeg, God go give you strength to take overcome this one. Wetin enemies dey plan, e no go happen for your life. You must overcome this one. After this one, you no go cry again for your life. If not be tears of joy, from this one, na happiness, happiness, happiness. Now you and your family go dey encounter. Ah, my condolences. Ah, God. No easy. Thanks for the love, guys. Una do well for our body. God bless una. God bless una. Celebration no go depart from una life. Una, nobody go wear slippers of sorry for una domot. Una no go hear sorry, sorry, sorry for life again. Nobody go die for una family. Una wey feel her pain, wey really know wetin she dey pass through. Na God na go bless una, go uplift una. Anything wey una put hand, e go better for una.